Bienvenidos, mi devocional diario, Facebook. Lo que yo mismo destruí sin querer hacerlo. Lo que la vida se llevó sin pedir permiso. Lo que guardé como pérdida. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Dios te bendiga en esta preciosa hora. El devocional de hoy se intitula Una nueva naturaleza, parte 1. Una aportación de nuestro hermano Marcos Quereques, de Buenos Aires, Argentina, sobre los estudios de diversos teólogos y maestros de la palabra de Dios. Y una edición especial para YouTube de nuestro hermano Jorge Mario Vidal. Amigo oyente, en Juan 3:5 leemos: Respondió Jesús: de cierto te digo, que el que no naciere de agua y del Espíritu no puede entrar en el reino de Dios. El nuevo nacimiento entonces es por la palabra de Dios, y uno de los emblemas de la palabra es agua. Dios emplea una gran cantidad de emblemas para describir las diversas características y cualidades de su palabra. Se asemeja a una lámpara, según Salmo 119:105, porque ilumina. Se asemeja a un martillo, como dice Jeremías 23:29, porque quebranta el corazón endurecido. Se asemeja a agua, porque limpia. En Salmos 119:9 dice: ¿con qué limpiará el joven su camino? Con guardar tu palabra. En Juan 15:3, así expresa la preciosa palabra: ya vosotros estáis limpios por la palabra que os he hablado. En Efesios 5:25-26, así como Cristo amó a la iglesia y se entregó a sí mismo por ella para santificarla, habiéndola purificado en el lavamiento del agua por la palabra. Nacido del agua significa nacido de la palabra de Dios, que limpia y purifica. El productor del nuevo nacimiento no es la carne, no somos nosotros mismos, ni un hombre santo que nos pueda hacer volver a nacer, ni una iglesia o religión, sino que el nuevo nacimiento es producido por el Espíritu Santo. Nacido del agua y del Espíritu, el Espíritu Santo de Dios es el engendrador, la palabra es la semilla, primera de Juan 3:9, que Él usa. Lo que nace de la carne, carne es, y lo que nace del Espíritu, Espíritu es, dice Juan 3:6. Y otra vez, el Espíritu es el que da vida. La carne para nada aprovecha, dice Juan 6:63. Nada podría ser más sencillo. Ningún pecador es vivificado aparte de la palabra. El orden que sigue Dios en la nueva creación es el mismo que observó en la restauración de la vieja creación. Una hermosa ilustración de esto se encuentra en Génesis 1. 6 días antes de la creación de Adán, Dios comenzó la obra de creación del mundo, y en verdad es sorprendente observar qué parecido es esto a la nueva creación en Cristo. Primero, las tinieblas moraron sobre la faz del abismo, Génesis 1:2. Segundo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas, Hebreos se cernía. Tercero, y dijo Dios: sea la luz, Génesis 1:3. Cuarto, y fue la luz. El orden es exactamente el mismo en la nueva creación. Primero, el pecador no regenerado está en tinieblas, la oscuridad de la muerte espiritual. Segundo, el Espíritu Santo se mueve, se cierne sobre la conciencia y el corazón de aquel a quien Él está a punto de vivificar. Tercero, la palabra de Dios sale con poder. Cuarto, el resultado es luz. El pecador es sacado de las tinieblas a la luz admirable de Dios. El Espíritu Santo, entonces, es aquel que produce el nuevo nacimiento. Segunda a los Corintios 4:6 confirma este paralelismo. Pues Dios, que dijo que de las tinieblas resplandeciera la luz, es el que ha resplandecido en nuestros corazones para iluminación del conocimiento de la gloria de Dios en la faz de Cristo. ¿Ha usted nacido de nuevo por el agua y el Espíritu? La luz de Dios ha resplandecido borrando las tinieblas de su corazón cuando Dios habló y usted le creyó. Si no ha sido así, resplandecerá la luz de Dios en su corazón en este día al poner usted su fe en Jesús para el perdón de pecados y la vida eterna. Amén y amén. Meditemos y reflexionemos en la preciosa palabra de Dios y pongamos toda nuestra fe y todas nuestras obras en el Señor Jesucristo. Se despide de ustedes un siervo de Cristo y servidor de todos, Pedro Navarro Cartagena.
desde los estudios de grabación de la Iglesia Cristiana, La Viña de Jesucristo, ubicada en Progreso, Yucatán, México. ¿Y sabes qué? La mejor noticia. Cristo viene pronto. Preparémonos para volar a casa, hasta el reino celestial. Amén, amén y amén. Bendito sea el nombre del Señor Jesús, que vive para siempre. Y seguimos adelante con estos hermosos devocionales, todo para la gloria de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Tenía solución y empezó a construir desde ahí lo que el tiempo quebró. Gracias por acompañarnos. Te esperamos mañana. El Señor te bendiga.